Dali, magalit ka. Galit. Galit ka, dali. Ay. Pagalitin mo, ano ko. Ayan na, ayan na. Galing pala yung tuwa ko. Andy. Galit ka. Andy. Boy, Bell. Andy. Ayan na. Andy. Andy. Bato ka ba? Galit pa nga. Galit. Andy. Ay. Dali. Ah. Sapa, sapa. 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 Sapa na. Ayan. Ayan, magalit ka pa, dali. Sige, pag ganito. Sige pa. Dali. Ayaw na? Magalit pa. Galit pa. Galit. Yan, sige, magalit ka. Oh, galit pa uli. Galit, galit. Dali, yan. Galit na, galit. Konti, tama na. Wala yung mukha. Galit. Galit ka yan, dali. Ayaw pa mo. Hindi ka. Ano, pagalitan mo. Magalit ka ulit. Galit. Is Andy. Galit. Alam mo yung pasito. Oo. Oh, papasingit eh, oh. Sunod, oh. Ha? Nanakot ba? Oh, dali, manap. Oh, sige, dali. Magalit, galit. Ayaw na? Pagod na. Oh, dali. Oh, ano pa? Ang dami na nun, ah. Oh. Isa. Ay, naku. Ay, takot. Ay. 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 Tatakot. Isa pa. Na. Bilis. Ganyan to, papasingit. Takot. Ay, tumigil, oh. Galit to. Sige, takutin mo, dali. Takutin mo ulit. Mahirap mamaya. Pasikat tong babae ko. Ay, galit. Dami na nun, ah. Baka mamaya hanggang bukas yun, ah. Oh. Pabuli ka na yan. Oh, ano yung chicha yun? Iyak na ganun pa rin. Ano? Ah, ikaw na yung pinagtatawanan. Ano na? Paus ka na, puta mo. Oh, ano? Pagod na, Sapa. Ayan, totoo na.